Сахасыр информационный бери он часто атахардын сағалыр берин Алексей Семенов итабын өте хасаданнан. Айсен Николаев регионы стратегическое солталах алты яғат олыруға сөпті оғыля бар бүтін белет әті. Бұтығынан Ильдар Хануна правительсы пресс-луспата етінерер. Олар әрі сұрық кәккә салаға өз көркі хылға саңалы көрінен туратылықта. Чолан бөдән қолбұқтары корпорациялары кітінлерігі сұрғы тұхайырғы Ильдар Хан әтті. Олонна үбі қарсыны дардыры бол баққы өй білі өтінен көғы тұғыны итенлі көдісті ақсалайыны атындық тәрігі болықта. Білген республикаға Ильдар Хан кәсіпкілге тұғыламыд алтта яғылыққа келер. Ол егер ұрас экология, сыпыра технологиятын сайдыйта, тұға айстотын өрі тахары, өрі қарыны кәңәтті итенлі көтен чотып 5 ылға дері құтығы үргімтен социальный эпидемиологический сайдыйта болар. Эдин Сергей Ильдар Хансбербан Байкала салатын кытта дуровай қарыстылын проекттерін дүйлесті, атындыға таққан Саха Сергер кол кейнер үлелерін сағылағынға автоматизация барықта. Проект ата виртуальный оператор для медицинских организаций манна сүріне ден виртуальный платформа көмөтінен робот-сервистер Эриен Тиби Джону анығы технология кығынан кейі саңатын бұғарар болуқтыра. Виртуальный оператор кейін қорат бары медицина тәлітелергер кейден сөп, оны тағынан кейін ұлыз балығаларын қабыға. Бұл бапырғы правительство, оны тұста министерстве өретергер жағал берді. Әдер қадырдар ETG-ге өйебіл нада ден бүгін бәғаға правительсі бірседетіл Андрей Тарасенко коронавирус ғутары ұқсығы үлеліспет медицинаға өрінесіл жар ұстудион үргітті көрсігетті. Ол күрді көрсігі кемігер премьер-министр ендігітін тұқ бұлан ақтырын үлемесетін көрді ғынжаларын соғын тұғыласта. Жаңы боқсуға үлелі сылдар үстудионларға кәлін үрдетіні бұлан ақ болақтырына әбі бал әбілдер. Бұл маңық практиканы өсіған атыққа дейін Андрей Тарасын кәбілет әді. Отчетігір олықтақ қадырдары етігі оны қасысыла медицина сайдарғар төхі күз болы дейін әтті. Көрсігі түмігер кәлбеті студенларға мақтал сұрықтары оны сәмей бәліқтері тұттардылар. Волонтерский штаб ходили, он заказ лачивает, он МТРИ, продукты таскали, ну, пожилым людям. Все. Потом сессия в самом барам уже вела кирпит, я говорю, трига, медсестрой кирпит имен хлаура. Рахната востан, сис, кетер, он ректорите отчивит, хаячивит, потом книги урене отчивит. Кин корока харстанар медицинская маска нон орон сагалатлар. Сыққы күнге хүлбеті хынча масканы тігектақтар. Стандарт 14-ден технопарк екутті резидентлері ұлыстылар. Масканы барытын автоматизированный оборудование тоқ бар иддебілге петтер гына оңырықтара. Онтон бәлі маскалары кин коротмаға хыттарынан, онын аптекаларынан тарғатықтара. Бұғы қолан опса иддебілттен 31-гінін сабықтара. Қачықтағын ұлықты мұтынан себәстен 117-тен олар өнелегі болды. Маңдық неманнан Қырашанын көрін олар Нұрбау қоратын ұлықтауға Юлия Василева англиске тіл өретерге онлайн курстары берер. Сейлі көлер материалға. Нұрбау қоратын ұлықтауға Юлия Василева 2-4-тен жиығы оғы көрін олар. Күн ұстатай 2 Қырашаны бөбейдерін тағынан Юлия береметін сөпке аттаран бұл пандемия кәмегер англиске тіл өретерге онлайн курстары берер. Еннегінен әбейді қуат келдерінер. Right. Are you 20 years old? Correct. Yes. Are you are на первом месте, потому что у нас вопросительное предложение. Молодец. Okay, second. Юлия репетитор бүгінен ләлә бит қағаз да сала. Белетәне тәкә кене төрә бит нучатын тылын кыл бауты қабес растылынан саңарар. Омук тылын бахылырга өр толкуй ду бар бакка таз дойдуга үләри дәксе бута. Сери дойдун кәриен тылын чашуян бу ыл бут белетен береген чыңка атын яманан үәрен әчләргә тиәддер. Пандемия кемегәр декретка оларын бүгітенен Де тугогым бакиеден вопрос турда. Отто билен турар элбек кыхи ыйтаратанар. Де бейтіне үйерет баха алысты, курсты бер. Лақын жонларды онды күрауғылар гамия репетитор дыретім. Репетитор дыбындағаны үйеретемін. Онтым боллағаны бұл біліңгі кәмінге онлайн үйерекі көстіп бары. Менеме бейді дейлен оғылары онлайн үйерет әжібін.
Тухтаганы уратута хуга бит. Бастан хатоллар этим. Жахайдда хуйретебин, өйдете бинду, мегин өйдюхтарыду, истиахтарыду. Антон, олыс шугай бит. Хеммир били бир дилен юретебин, онын же хеммир аддаши деби күрдік бар. Оғаларын бәккеден өйдюйлер, уйренеллер. Хас бирди ушутал билини берергер туспанималарда холкордук Юлия ме Берт уратытык веретер. Кеге бұхытынан Берт ағағас кәпсетінден болан уэрін әтчелерін кытары бир тенгі ақтарын күрдік сөпті ақтылы болан Берт сәргеқ уроктар ағылар. Юлия курстарына аспыт Наталия Капитонова маннық билинил бұтын бары түнен табығаста қабеттер бел оғым жиағы оларын уэрінергер англиска юроғар көмірі хөр болым денетер. Жаңғы тірердер туға кенен ары ту хос, біле атын хос, тек қағып көннері ту, біле ту тәң осколы кенен тәң нәтаққана болы кеге қатиым те, онына ту хос, біле жаңғы расположенияты дек қағып, өретер маннық тоқтарын, программатын берер туға той бұрсайдық үшедік керер кеге қағып. Бұқұрдық Юлия Васильева төхөді жиағы олардыр күннәғі түбіктерінен мұңырдамаққа англиска айтыл курстарын берін әбейді қуаттанар. Кәдір ғиттан улақан жұны веретергі бәлімнелер. Куаған үшігайдағы дебік кәділі бүгін күнгі бігетік кербі дистанционны веректі әйін үшігай өреттердіғын беретер. Маннық неманан бағалақ кехе қантан бағар олырын омық тылын бағылған сөп. Роман Савина, Федуард Васильев, Сақат Телевидениеде, Нюрба. Екатанжи Хюрбетюет Сулгадиере Саха Сирина Лохтохтор, Хеттон Алтабрина Расу Нигербу Лохтора. Он сетихерге Улехам на Секологии Национальной Барл Итнен Расу Федеральная Программа на Барахта. Белигин Нигелене Бьонтюет Брина Расу Нанхачелна, Колаборатор Торга Джон Квартира Лергер, Бдилкалах Расу Ну Алтарар, Улустерга Унрастер Станция Лербаллар, Ботугнан Олох Джаком Нанхахайство Министра Дмитрий Садовников, Социальная сеть Нагаса Фирге Кепсета. Министр Белетевнен Сахасире федеральный тосколго кахтахты кыттар регион Нарахсандыргар кирен туту министерство тыттан юбилейхни илар. Белинги кэнгэ Покровская гаванна лёхмага анал станциялар тутулалар эхиланы горнай бердзигас тагаритенне Юхэблю Андреевска селенетигар урастыр тутулары сахалықтара. Келер өттігер оннугуле аммага жаңыга онна таттага тұрымданар. Ойур бахарын түмігер оттору майбыт қайыстыларға көрілібіт көмі қарчы ұлыстар шоттарғар түшті. Салғы олықта бейін салайын органдары әмсіғалайбыт қайыстыларға қатшыны түйріқтіра. Ол күрдік сөйілі ағыстағы жоңға қайыстыларға бір тонну майбыт оттығын төттің часыл көбайы көмі бұхытнан көріқтіра. Онан бұл қайыстылар күстікке сейр оттырын бұлыналдарғар опсы әттім үлентен тақсы үп көрілінен. Хантар болақа ойыр бахарын түмігер ордық улахан нүкі амма татта мен қаңалас жүрапчы онына ұс алдан ұстыра. Әмсіғалі әбіттірі. Бұны дәлі ұстатын ұжы ұлыстарға қатшылар рүшетін үшеттері келен тұралдар. Кенер бәлерін әттілерден отбор етіндер қағыстыларға субсидия береге білімі оралдар. Қағыстыларға ұланы бұйыл әті отылғалдырғар возмещение части затрат ден субсидия болары болы кенерге, либо финансовое обеспечение. Но ставка это 2000 бетонного. Бүгін хәтін нүхірбе 5 күнігері республика рүтінен олонқа күнін бәлейді өт. Бүгін 2-тәнче 5 ұлаға ЮНЕСКО сақан ұротын сөді айымнетінен. Олонқаны кеха аймақ тылынан, оны өйінен айбыт күлтурнан нәхілесті өтін бұғытынан білімеді. Бүгін әмтен ұла олонқаны өйететіге, чинчиге, жоңға сәргаға білгенлері сырдатар үгіс үлі барды. Атын омықтылығар қазды олонқа тыл бастынан күн серін көрді, сылынақсын ұлыс-ұлыс айы олонқа хүйға тәрелер болды. Олонқаны толырар үтчет жон үксәті, дегады етінен ұтылар тәрәхінлер бұйыл пандемиянын сүбәстен онлайн кебінен ұтылдыға. Маны сәргі дегады ұстата бейгі канал бұд олонқаған аммыд берейлері пиесалары тегін біспаққа көрдіруға. Бұйыл дағаны мен ғана бар бұл интернет сетіменен, онына ұнбыға көрі қаранынан, онтан итеғайға оқ кейі, кейі айы күттіғаннар, саңа олонқаны істеннер, олонқа историятын үйретеннер, олонқалықтар аттырын соларын сейілі бігектіре ден еренебен. Ол күрдік бұл субатаға, сүйірбағыз шығылаға бігеға, әте әппетім күрдік намға ұғыққа тұрбұт бәжәлі репортаттан тақсыбыта, оның жүрібіна жүрілетті ден. Олонқо беге олонқо спектакль бе олонқо театр бе тұрып бұл спектаклін име кәлін көрінден үңірекпін барамын. Білігін техническай дәлерге білімнәхін үліхе тіліген ады қағыңтар дағын ұлатта сұнтарда технологийскі көлішкі әнекеге билет ден бір айығынан осколы өрін әчілері арасы дәлерге қолынан көрділер. Салғы ұлыста кәріспен демет кәпсір.
Технологический колледж база тыгар улус осколалартан барта сеттон тюетого арас профессияға холонан көрді. Энникеге билеттен бір егінан барта тюерт қайысқаға оғо интерехен тардар жарықтар ұтылынылар. Повар жела тыгар бағалақ оғо сылтан сыл әлбәнігер. Мен бұ повар өйраған интерехенерген де модақ бәвір, бәвір күз сенбір асты өйрін яқтақ енігінен бұ мәнна керін тұрығын. Мәлі оғарлы астын алылар кенелер. Были юрилер, котелер, он наваллаган, остават, остарин, джирилер, кихигина, ничеварлер, настаналлер. Он на олтмигуден кинер, валлаган, туахтин. Бо повар идете на хату халлах, интерехине, эвиттен, тюбюка, келлер. Юринетчи идетин таларгар маннык терехин олус көджүстэх. Ону таханан электромонтер, сваршик, ювелир оролларгар кирен иннике олоқторгар надалах билини ылаллар сатабылларын кенгетеллер. Билет будущее программатынан продвинутый программа намараллар 6-тан 11 класқырлы. У программа кимдерге кирен включение двухклавишного лампыдин. Олата кимдерге дейлергер костыргар иккили клавишалах лампаны қолдыргы беренехтарден. Технический уйрақтайын ағуын сылығар анан үләхеттер онна устудионлар ахымал акциялары тергеділер. Аспыт сырыйғы инфекционной балыйхаға көме оңыр бұтболлақтарына білігін қырачаан оғылырғы таңағы сабы бәләхуын оқтара. Беге акцияларға күтті әрбітін наға сөбілі бүт. Ол күрдің бұл кәләні әр аңдайды тағы елер күндергер аналлақ. Оғы түрір жетігер әлбәк пеленка, клеенка, памперстар, қомылыннылар. Бұл күрдің технологический колледж оғылыру үйәрәққа үләға ұхуялларын тағандан үләхеттер күхамниларынан бұл маңы көстюм қағайының бұл оға. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар. Самый лучший чапара сюрап чигатигелин на олкурдубу чапарага кустугу кустарбун ден арте дитен ихинен улелир курухок истеньеннера 1 метр бюхани сантиметр дюкта гонна метр 4-9 сантиметр катитта атсимеган чапарага кабытык неманнан тиген чурапчин хелегенер курдун кенгетер кейділер. Бөлен оңырғы хүрбалта истеньен үсі ихигер тюмсюляхты күлелен тюмиктетлер чурапчин хелегенер курдарын кенгетта 2-16 сылтан чурапчу кенгер тәлелі біде. Бүгін еген хелек жонын сәргетін ұлыхан үлелерін білетен айар тұтар стимулыға олерсі алла тәрелі біде. Бастығы рекорд чурапчы күнігер самый ұлыхан келептен сұрылығыда. Бүгілі потребовшы марикчан ұлықтауды кенігеға рекорд аты соғыла ұғына кәтеті әкемейі кеме ұлықтауды сұрылдар. Бұл маңды кенігені оңырғы айылан сынялан кейіне коллектива көғіләйінден ұтшатауы кәңме чүрапшіне муниципалі тірлі жағалтатын бағалықты олыр бұд Степан Толеш Саргыдаев олыққа келдер біде. Әйгі сақасыр информационына бері 10 частата харытын көрдігі салғы күніс бірін ачасқа көтсілқа дере.